Retro gry to nie tylko wspomnienia, to fundament tego, czym dziś są gry. Są tytuły, które się zestarzały i są takie, które mimo lat nadal działają. Dzisiaj pokażę wam top 10 gier retro, które nadal są grywalne, gry, które możesz odpalić dzisiaj i nadal czerpać z nich czystą przyjemność. Bez sentymentów, bez taryfy ulgowej, tylko czysty fan. Jak zwykle w topce, kolejność nie ma znaczenia, zaczynajmy. Max Payne 1, Max Payne 2. No, God, no, please, Michelle. Oh, baby. Noir shooter, który udowodnił, że strzelanka może być tragedią. Max Payne to nie jest gra akcji, to interaktywna rozprawa o bólu. To opowieść o człowieku, który już dawno przegrał, a mimo to dalej idzie. Noir, deszcz i samotność. Świat Maxa, noc, neony, brudne ulice, puste mieszkania, wieczny deszcz. Każda lokacja wygląda jak kadr z mrocznego filmu Noir, sen na granicy koszmaru. Miasto nie jest tłem, miasto jest wrogiem. Monolog wewnętrzny, serce serii. Max non-stop mówi do siebie, nie jak bohater, jak załamany człowiek. Cytaty, które bolą, o stracie, winie, pustce i bezsensie. To nie są wildlinery, to myśli samobójcy z pistoletem w ręku. Fabuła zemsta, która nic nie naprawia. Rodzina Maxa zostaje zamordowana, nie zaczyna wojny, on już w niej jest. Rozkręca spiralę, narko, mafię, korporacje, eksperymenty. Im dalej idziesz, tym bardziej rozumiesz, że zemsta nie leczy, zemsta nie zamyka ran, zemsta tylko pogłębia pustkę. Bullet time, styl, który zmienił gry. Skoki w zwolnionym tempie, uniki, strzelanie w powietrzu, to było rewolucyjne, nie dla efektu, dla stylu narracyjnego, każda walka wygląda jak scena z filmu. Gameplay prosty, ale ciężki, brak regeneracji zdrowia, brak litości, każdy błąd boli. To shooter, który wymaga opanowania, timingu i chłodnej głowy. A Max Payne 2 więcej emocji, mniej iluzji, druga część bardziej osobista, romantyczna, tragiczna. Historia miłości skazanej na porażkę, piękna i martwa od początku. Muzyka, motyw przewodni Max Payne 2, czysta melancholia, jedna z najsmutniejszych melodii w historii gier. A dlaczego tu jest? Bo to najlepszy noir shooter w historii, gra o bólu, a nie o bohaterstwie, tytuł, który się nie starzeje emocjonalnie, to nie nostalgia, to klasyk z krwi i kości. Byliśmy w piekle ludzkiej psychiki, to teraz czas zejść poziom niżej do świata, gdzie zło jest dosłowne, ciemność ma imię, a legenda narodziła się na zawsze. Diablo 2 plus Lord of Destruction. Hack and slash, który stworzył fundament całego gatunku. Diablo 2 to nie jest gra, to religia graczy PC, to tytuł, który nauczył świat, czym jest prawdziwe uzależnienie od lutu. Sanktuarium, świat skazany na zagładę, tutaj nie ma bohaterstwa, nie ma jasnych kolorów, jest brud, krew, ruiny i płonące wioski. Sanktuarium to miejsce, które już przegrało. Ty jesteś tylko ostatnią deską ratunku. Diablo, Baal, Mephisto, demoniczna trójca, antagoniści Diablo 2 to ikony, nie gadżeciarze, nie komiksowi, to czyste zło. Ich obecność czuć zanim ich zobaczysz. Klasy postaci wzorzec do dziś. Barbarzyńca, amazonka, nekromanta, czarodziej, paladyn, zabójczyni i druid. Każdą klasą gra się inaczej, ma własny styl i własną tożsamość. To był balans idealny. Lud, który uzależnia, sety, uniki, runy, runewordy. Każdy drop to emocje, każdy boss to nadzieja, a Diablo 2 stworzyło lub zabij lud, lepszy build, zabij szybciej i działa do dziś. Prosta historia, ciężki klimat. Fabuła jest oszczędna, ale klimat mówi wszystko. Czujesz bezsilność, rozpad świata i nieuchronność do końca. To horror fantazy, a muzyka i dźwięk, akty brzmią inaczej. Pustynia, dżungla, piekło, muzyka buduje niepokój non-stop. A dlaczego tu jest? Bo to ojciec hack and slashy, wzorzec lutu i gra legenda. Bez Diablo 2 nie byłoby połowy współczesnych RPG akcji. Zeszliśmy do piekła, to teraz czas na wojnę z naziolami, stare szkoły, stare karabiny i stare piekło. Return to Castle Wolfenstein. Heinrich, your reign of terror must end. FPS, który połączył wojnę, okultyzm i horror. To nie jest zwykły shooter wojenny, to koszmar osadzony w realiach II wojny światowej. Zamek, który powinien być martwy, już sam początek gry mówi wszystko. Cela, ucieczka, ciemne korytarze, krzyki w oddali. To nie jest front, to rzeź. Naziści, zombie i okultyzm. Return to Castle miesza nazistowskie eksperymenty, starożytne rytuały, demonologię i nieumarłych żołnierzy. Efekt, shooter z duszą horroru. Ciężka, brutalna walka, brak regeneracji zdrowia, apteczki są bardzo
bardzo cenne, amunicja znika szybko, każdy przeciwnik jest zagrożeniem. Różnorodne misje, więzienia, laboratoria, katakumby, wioski, bazy wojskowe. Gra nie stoi w miejscu, a dźwięki cisza, skrzypienie, stęki, jęki, odległe kroki, cisza zawsze oznacza kłopoty. A dlaczego tu jest? Bo to jeden z najlepszych FPS-ów ery PC, unikalny miks wojny i horroru, kamień milowy serii Wolfenstein. Przeszliśmy przez mrok wojny, to czas na baśń, ale nie taką dla dzieci. Prince of Persia: The Sands of Time. Platformowa baśń, która połączyła akrobatykę z tragedią. Sands of Time to nie zwykła przygodówka, to interaktywna legenda. Bajka, która ma ciemne serce, pałace, ogrody, wieże, ale pod złotem kryje się zdrada, pycha i śmierć. To opowieść o błędzie, którego nie da się cofnąć, a mechanika czasu, rewolucja, cofanie czasu, zatrzymywanie czasu, spowolnianie, jedna z najbardziej przełomowych mechanik w historii gier. Nie tylko gameplay, też narracja. Walka plus akrobatyka, bieganie po ścianach, skoki, salta, płynność absolutna. Gra była jak taniec. Narrator, który żałuje, książę opowiada historię o przyszłości, wie, że zawiódł, wie, że popełnił błąd, cała gra jest spowiedzią. Muzyka, orientalne motywy, melancholijna, przygodowa i magiczna. A dlaczego tu jest? Bo to jeden z najlepszych gier przygodowych ever, ikona PlayStation 2, PC, perfekcyjny balans gameplayu i fabuły. Skoro manipulowaliśmy czasem, to teraz czas na wyspę, dzicz i najczystszy survival. Far Cry. Sandbox FPS, który nauczył graczy, czym jest otwarty świat w strzelance. Pierwszy Far Cry był szokiem graficznym, gameplayowym i technologicznym. Wyspa, która chcecie zabić, dżungla, plaże, góry, bazy, ale to nie wakacje, to polowanie, ty jesteś zwierzyną. Najemnicy i potwory, na początku walczysz z ludźmi, potem pojawia się coś gorszego. Mutanty, szybkie, brutalne, nieprzewidywalne. Taktyka, nie run and gun, możesz skradać się, snajpić, atakować frontalnie, flankować, używać pojazdów, gra daje wolność, AI, które zaskakiwało, wrogowie flankują, wzywają posiłki, reagują na dźwięk, jak na 2004 rok to kosmos. A dlaczego tutaj jest? Bo to początek wielkiej serii, rewolucja techniczna i FPS przyszłości. Przeszliśmy przez dżunglę, to czas wrócić do miasta, tam gdzie rządzą silniki i policja. Need for Speed Most Wanted. Wyścigowa legenda, która zrobiła z ulicznych wyścigów styl życia. Most Wanted to nie była po prostu gra, to był manifest ery PlayStation 2. Pościgi, które pisały historię, radiowozy, suwy, helikoptery, kolczatki, bariery, każda ucieczka to walka o życie. Blacklista, droga na szczyt, 13 bossów, 13 osobowości, każdy z własnym stylem jazdy, każdy z własnym autem, pokonujesz ich, kradniesz ich fury i idziesz wyżej. Tuning jak religia, bodykity, felgi, winile, neony i twoje auto, twoja tożsamość. Rockport City, miasto stworzone pod ucieczki, skróty, mosty, autostrady, parkingi, idealne pole bitwy. Soundtrack, Cell Dweller, Styles of Beyond, Disturb, muzyka, która pompowała adrenalinę. A dlaczego tu jest? Bo to najlepsze NFS ever, ikona ulicznych wyścigów i gra dzieciństwa milionów. Adrenalina była wysoka, to czas na ciszę, na kosmiczny koszmar. Dead Space. Guess you really miss her. Don't worry, we're almost there. You'll be able to look her up once we're on board. Sounds like you do have a lot of catching up to do. Survival horror, który nauczył graczy bać się ciszy w kosmosie. Dead Space to nie strzelanka, to symulator paniki. USG Ishimura, latający grób, opuszczony statek górniczy, krew, ciała, ciemność i czujesz się jak intruz w miejscu zbrodni. Nekromorfy, potwory z koszmarów. Nie strzelasz w głowę, odcinasz kończyny, rozrywasz ciała, każdy przeciwnik to puzzle śmierci. Dźwięk jak broń, kroki za plecami, stuki w ścianach, szepty, cisza zabija psychikę. Psychologiczny rozpad, halucynacje, wizje, obłęd, nie wiesz co jest prawdą. A walka ciężka, powolna, stresująca, każdy nabój ma wartość. A dlaczego tu jest? Bo to ikona survivalu horroru, mistrz klimatu, gra, która nie wybacza. Skoro kosmos już nas zmielił, to czas na piekło. Dosłownie. Doom 3. Excellent. See that Counselor Swan is sent directly to me. Yes, sir.
Horror FPS, który zamienił Dooma w koszmar. Doom 3 to najbardziej kontrowersyjny Doom, bo odważył się być straszny. Baza na Marsie, piekło techniczne, ciemne korytarze, migające światła, krew na ścianach, poczucie odcięcia to nie arena, to klatka. Demony, które polują, one nie wyskakują dla efektu, one czają się, czekają, atakują z ciemności, a latarka to symbol grozy, albo broń, albo światło. Wybór zawsze boli. Dźwięk, szepty, radio, krzyki, Mars żyje, a walka powolna, ciężka, metodyczna. A dlaczego tutaj jest? Bo to najstraszniejszy Doom, unikalna wizja serii i odważny eksperyment. Piekło już widzieliśmy, to czas na wirusa, na mutacje, na narodziny potwora. Dark Sector. Akcyjniak z klimatem horroru i proto-Warframe'a DNA. Dark Sector to gra niedoceniona, ale bardzo ważna. Hayden Tenno, człowiek, który gnije, agent wysłany na misję, zostaje zainfekowany, ciało się zmienia, umysł też, nie jesteś bohaterem, jesteś nosicielem choroby. Glaive, broń ikona. Rzut dyskiem, odbicia od ścian, rozczłonkowywanie wrogów, jedna z najbardziej satysfakcjonujących broni tamtej generacji. A klimat to szarość, deszcz, opuszczone miasta, industrial, czujesz brud świata. Strzelanie plus moce, broń palna, telekineza, zamrażanie, kontrola tłumu, akcja z domieszką grozy. A dlaczego tu jest? Bo to niedoceniony klasyk, oryginalny klimat, początek drogi Warframe. Widzieliśmy narodziny potwora, to czas na wojnę i na piekło jednocześnie. Necrovision plus Necrovision Lost Company. Horror FPS, który łączy I wojnę światową z piekłem. Necrovision to jedna z najbardziej niedocenionych gier FPS tamtej generacji, bo to jest czyste szaleństwo. I wojna światowa, ale gorsza. Zaczynasz jak zwykły żołnierz, karabin, okopy, błoto, śmierć, a potem pojawiają się demony, wampiry, nieumarli i piekło dosłownie otwiera się pod ziemią. Potwory z koszmaru, zombie, żołnierze, wampiry, demony, bestie z innego wymiaru. Front zamienia się w apokalipsę, a arsenał, karabiny, pistolety, strzelby, broń biała, magiczne moce, strzelasz i rąbiesz. Klimat to ciemność, krew, ruiny i poczucie beznadziei. Świat się kończy i nikt nie przyjdzie z pomocą. Lost Company, druga perspektywa. Dodatek pokazuje inną historię, innego bohatera, rozszerza lore, więcej piekła, więcej chaosu. A dlaczego tutaj jest? Bo to oryginalny miks wojny i horroru. Niedoceniony klasyk FPS, idealny finał mrocznej topki. I oto była lista top 10 gier retro, które nadal są grywalne. Jeśli masz swoje typy, koniecznie napisz w komentarzu, chętnie zobaczę wasze propozycje do kolejnych topek. A jeśli materiał ci się spodobał, zostaw lajka, suba, komentarz. Arigato za oglądanie i do zobaczenia w następnej topce.